zoo no na yom. Cov zaub uas kuv cog kuv tsis rau dab tsi na, kuv tsuas cog rau hauv av no xwb, ywg dej rau xwb ces nws zoo li no. Nws yuav tsis tshua ntsuab tsis mos thiab zaub tsis loj na. Ho cov tom no na ces cov kuv rau kuv cov av pui mam kuv ua na yom. Es kuv los thaij me ntsis rau peb saib thiab kuv mam li los ua cov clip ntawd rau hauv no rau peb tsoom phooj ywg los tsoom niam tsoom txiv uas nej tseem tsis tau paub ua cog zaub es kom zaub zoo na yom. Ces nws zoo li no xwb, cov kuv tsis rau dab tsi li na. Cov chim ua laib ces nws zoo no. Tso ces thaum tso ces coj tuaj tso rau hauv lub hauv paus. Tso rau kom zaub thiaj zoo, zaub zoo zaub mos. Cov no ces twb yog lub vas thib 10 tawm lub 3 hlis ntuj na, 2021 lawm. Feem coob ces peb cog tsis tau zaub noj rau lub caij ntuj qhua no lawm, yog tias tsis yog nyob puag pem tej kaum hav los yog puag pem hav roob puag saum tej qho nws yog kev zeb kev tsua es muaj muaj lwg thiab muaj muaj huab yav sawv ntxov no ces yeej cog tsis laib zaub noj lawm. Peb nyob hauv nroog no yom, kuv nyob hauv Loos Phaj Npas no ces sov sov thiab lub caij no tshav kub kub lawm, ces cog tsis tshua laib zaub. Tab sis mas tsaib no kuv cog tsis laib, xyoo no kuj cog laib thiab. Tsaib no ces tsis paub ua chim rau ces cog zaub ces zaub tsis zoo, ces cia li tsis cog. Xyoo no ces tsum tias cog kom tau xwb, yog cog tsis tau yuav yuav tab laj noj xwb ces yuav tsis tag npaum thiab thiaj li xyaum ua chim no thiaj ua rau zaub no ces zaub kuj zoo kawg. Kuv thaij ze ze rau peb saib thiab zaub nws zoo mos mos kawg li na. Saib no, cov zaub cog lub 3 hlis ntuj, nws kuj tseem zoo no. Ua av cog ces nws zoo dua nej cia li cog rau hauv cov av thas mas xaj na yom. Av nej mus yuav los los yog nej cov av teb tej nej cia li mus khawb cog ywg dej xwb ces nws yuav tsis zoo lub caij no na. Ces yuav tsum tau kho los yog muab cov av ntawd ua kom nws muaj thaj a has kom txaus rau cov zaub noj na. Lub caij ntuj qhua na, lub caij ntuj qhua ces feem ntau peb Hmoob peb tsis tshua cog zaub, ces peb cog rau hauv av thas mas xaj thiab xwb ces zaub tsis zoo lawm. Tsis zoo ces peb cog ib xyoos tsis zoo ces peb cia li tsis cog lawm vim peb tias tsis yog lub caij cog zaub ces zaub tsis zoo na. Yog lub caij cog zaub ces zaub tsis zoo, yuav tsum tau kom txog lub caij cog zaub mas mam li cog zaub xwb es thiaj li cog tau zaub noj na. Tiam sis mas kuv qhia rau peb hais tias peb cog tau txhua txhua lub caij na, tsis hais caij ntuj no, caij ntuj qhuav los yog caij ntuj nag, peb yeej cog tau ib yam nkaus na. Yog tias peb muab cov av no coj los kho dua, muab mus yuav los yog mus yawm cov niag quav qaib quav o quav nyuj dab tsi los yeej tau, muab coj los, cas lus Hmoob tsis paub hais, muab coj los mam na yom, lus Nplog hais li ntawd na. Muab coj los mam ces kom cov av no los yog cov khoom koj nqa los ntawd na, kom nws lwj, nws txhob tshiab tshiab na, kom nws qub qub ces nej mam coj los tsau rau tus yuav rau zaub zoo heev li. Ces yog peb txawj ua cov av no cog ces peb cog lub caij dab tsi los yeej zaub yeej zoo tag li na. Tsis cam pes hais tias yuav tos txog lub caij ntuj, lub caij ntuj no na peb mam cog. Yog li ntawd ces peb yuav yuav zaub tab laj noj xwb ces peb yuav tsis tag npaum li yom. Peb nyob hauv nroog no ces dab tsi los yuav siv nyiaj tag xwb. Ces yuav tsum cog kom tau zaub me ntsis pab thiab, peb thiaj li tsis tau rho nyiaj yuav tas li na. Cov av ntawm no ces kuv nyuam qhuav siv thawj thawj zaug no xwb os. Ib yam tsaib no kuv cog ces kuv tsis tau siv ces cov av no kuv yuav tshiab los. Qhov ntawm no mas nws yog av pob zeb xwb ces kuv yuav ib tsheb av coj los nchuav rau. Tiam sis mas yuav ces lawv kuj muaj cov av nyob raws ntug dej loj nws muaj xyaw cov av xub zeb xwb na. Ces kuv cog zaub tsaib no ces zaub tsis zoo li na. Kuv cog ces zaub daj daj thiab, zaub me me luv luv xwb los zaub tawg paj tag li, ces tsis tau zaub noj. Noj tsis tas ces nqa peb tso no coj pais muag na. Vim tias wb ob leeg xwb ces wb noj tsis tas li. Noj tsis tas ces coj pais muag ho mam li cog dua cov tshiab yom. Yam li twb loj txaus, loj txaus yog koj tsis noj tsis tas ces koj tsis coj mus muag ces nws kuj laus thiab xwb.